Kuv yuav coj peb mus saib cov viv ncaus no na, lawv tab tom tev qos ntoo thiab lawv muab cov qos ntoo coj los mus ntxuav huv huv, ces lawv yuav muab coj los mus txhoov, muab cov hlab hauv nws tshem tawm ces coj mus cub kom cov qos muag muag, ces peb yuav muab cov qos no coj los tua ua ncuav noj no na. Cov no coj tau ib xyoos xwb nws twb loj thiab ntev npaum li no. Ces qhov ntawm no yog qhov nkawd tseem tab tom muab chais tawv na. Kuv twb los laus li no lawm, zaum no rov qab yog thawj thawj zaug kuv pom chais qos ntoo li peb ib txwm chais chais yom. Tus niam hluas no, tau nws hais no los nws tab tom yog hom uas nyiam nyiam noj qos lam dag xwb. Qos ntoo qab heev. Kuv thaij rau saum YouTube na, nej hais lus kom zoo zoo. Xav li tau. Thaum ntxuav tau cov qos lawm ces muab tso tom no na, peb hais lus tas laus los nej txhob xav cas yom. Peb yam cov niag, peb cov niag, peb tsev neeg Hmoob ces hais qhov zoo los yeej muab ntaus nqi rau qhov phem xwb. Tab sis mas peb tsis yog ntaus nqi rau qhov phem, peb hais tiag tiag xwb. No yog niam tais, niam tais Maiv Vaj nws tseem tab tom tev qos no, nws tev tau qos zoo nkauj kawg na. Tus no yog tus uas chais qos no tus na. Nws tus no yuav mus nyuam Hmoob Mes Kas. Ib ntxhais me, ib ntxhais me, tig tom no na, no na, tus no, tus no yog me nyuam Hmoob Mes Kas. Niam Vaj yog neb pom no ces tus no yog tais Maiv Vaj tus me ntxhais tus yau kiag, yog plaub hau daj cuag no, plaub hau Mes Kas na. Yog kuv yuav xav kom daj no kuv tseem tau mus them nyiaj kim kim saib puas daj na. Li ntawd xwb os. Tsis tau yog li ntawd na. Koj pom, nws tseem tab tom txiav na. Tus no yog ib tug viv ncaus Hmoob Lis na. Ib tug viv ncaus Hmoob Lis. Kuv li kuv tsis paub ces kuv yog tus los thaij duab rau lawv xwb os. Kuv thab txawj kov tej no kuv txawj noj xwb na. Ho tus nam lub tsho ntsuab ntsuab no los nws yog ib tug viv ncaus Hmoob Lis thiab. Nws kuj tab tom tev qos thiab. Ob tug no puav leej tsis tau muaj tswv na, yog leej twg txaus siab thiab no ces tiv tauj kuv na. Nkawd yog niam laus niam hluas, nkawd tuav ncuav rau peb. Muaj zog, luag lam me xwb, muaj zog. Peb twb pom ib qho nyob Facebook nqa nws tawm plaws zog nrog, kuj ko taw nqa ceev ceev rov qab. No yog tais Ntxawm thiab tais Vaj nkawd tuav ncuav na. Tus tom no yog niam hluas, tus tom no yog niam laus. Tais Vaj, txhob tham tham koj twb muaj zog, tus no tham tus no tsis muaj zog lawm. tuav ncuav nplej xwb las, nej tuav kiag ncuav pob kws. Cas muaj muaj ntshiv lub dab los. Tsis, pab lawm tsam no hloov tswv tsuag tsuag nej na. Nej ob leeg, muab kuv, ces koj nrog muab tus tod rau tod ces no nej sib tuav. Tsam no nyab los tuav lawm. Peb xav na, lwm hnub kuv los kuv mam yuav ib lub zom rau nej os, teb chaws no puas muaj na? Yuav. Qhov no tseem ua rau peb tseem rov qab nco txog thaum peb tseem nyob saum roob. Txav los deb deb tom no. Xav tes mas. No na. Tuav tau ncuav no na. Ces tom no yog yuav qhwv ncuav. Ces nej hais tias ua cas tus ntawm no nws tsis los mus nrog nej ua, tus ntawm no los thaij nej xwb. Tsu no tas tshuav ib tsu. Teb tub koj tau noj tshais los? Tas me peb mam mus rau mov nej noj ib qho. Tom puab ncuav tso, rau qhov kuv tiag tiag mas kuv tsim nyog mus pab tab sis mas kuv ho yuav tau thaij ne. Thaij txoj co co lawm, tuav kom zoo na kom pom kuv ho. Tuav kom ncaj ncaj txhob ncaj ne. Koj twb tsis tau tuav tau ne. Yuav mus puab ncuav. Ua li ntawd, twb tsis tso li no thiaj tsis txiav thiab hos. Kuv txhob pab kuv sab ncaj npab mas kuv twb los tuav ncuav kiag. No tso sib li. Nej tuav tas ces dab tshiab tom no rau ob tug me tub no tuav na. Tsis noj. Yog kawg. Muab Mes Kas yeej tsis tshua paub cai os. Es koj, niam laus Kab Lias, koj muab kuv tus me dab laug xa mus tsev los? Nej dab ncuav koj thaum twg mam tas ne? Nej cov ncuav ko ces ib pliag ces txias tas os. No yog niam laus Kab Lias tuaj tuav ncuav thawj zaug nyob rau Nplog teb na. Yog kawg yog. Nej tsis nyiam tuav xwb mog. Dab ntawd puas tau tso? Cov qos no na, cov no yog qos ntoo os. Peb cub qos ntoo no ces thib no peb yuav coj mus tuav. Peb yuav coj mus tuav na, nej pom peb saib kuv mam thaij rau lub sij hawm thaum lawv tuav na. Thib no na, koj pom, thib no koj pom na. Qos thiab uas ib txog ntawd nej koj niam. Qos thiab mov nplej los. Koj xav pom tias cov neeg yuag nej pheej tib tib cov neeg yuag, nej ntsia cov neeg yuag ua hauj lwm saib haib mus no. Cov neeg rog li peb cov no mas ua ib qho ob qho mas txog siav qwb qwb. Yog kawg. Qhov no yog mov nplej, mov nplaum thiab qos. Ha, hnub twg los tseem tshuav ntev. Kuv los xyuas kuv ob tug tuav ncuav no mas maj mam txawm tas. Ok, ua li ntawd mam li ntsib koj na. Koj nyob qhov twg os? Koj nyob Xeem Niam los? Nyob Xeem Niam ces maj mam tuaj mas, maj mam tuaj, tuaj peb sib ntsib os. Puas yog? Ub, cov neeg ua ncuav loj poob ntau luaj. Koj pom nws twb poob nram no, tshuav ib qho tsis tau poob. Ok. Ib nyuag xav tom ntej kuv kaw rau YouTube pheej kuv tsis. No yog peb tuav qos thiab mov nplej los mus rau ke na. Ne, nws muab poob tas lawm, peb tsis tau noj lawm. Maj mam me ntsis peb cov ncuav poob tas. noj ne. Nej tau nco tsis ntau rau. Kuv tsis teb nws li na. Koj tsis teb nws li lawm. Tus sab nrog lawv tau ncuav xwb tsis nco qab nug koj hais os. Cas? Hais dua cas? Nws tsawv tos kom peb hais thiab. Poj niam ua lawm yog zoo ntawd, neb ob tug txiv neej, ob tug txiv neej los muaj zog tuav kawg. Thiab no nkawd tuav ncuav mas haib, txiv neej luag tsuas tias txiv neej na nws tseem me npaum li cas los nws lub zog txiv neej ces yeej haib. Peb cov poj niam mas ua pas tag muab ncuav poob tas, nej tsis pom ncuav poob puas lus nkawd ko taw. Kuv cov ncuav pab tag nraj ib nyuag muab xyab ntawd na. Los koj txhom ko taw. Tuaj tom ko taw, pab thawj. Hnub no Kab Lias zoo siab no noj ncuav qos ntoo nyob rau Nplog teb na, thiab Paj Nra tab sis mas nws tsis kam los ces saib saib Kab Lias los mus puab ncuav no. Noj laib mas twb siav ne, mus lawm hauv mas, txav mus kom zej zog. Muaj tsis ntoo mas muab tshem. Saib na, tus no thawj tug los puab ncuav qos nyob rau Nplog teb na. Txiv neej muaj zog. Txiv neej muaj zog tej tau tsis ntoo nrog, txog tus twg ncauj tus hlau na. Koj mloog tsis laib li. Mloog tsis laib li yog. Koj puas yuav kuv cev koj? Kuv hais tiag hos. Nws tsis tau noj ncuav Hmoob kiag li os, yog ncuav qos no ces kom nws sim thaj teg no. Nej nyob saum YouTube na, nej hais yog. Nws yog tus hais ua ntej kuv thiaj hais. Tas laus na yom. Tshuav neb ob leeg nyob no. Peb tsis mus nyob laj os. Ua cas hloov siab lawm? Ua cas hloov siab sai luaj? Nws tsis kam mus thiab. Kuv lub ncuav mus pov tseg, kuv tau ncuav noj. Lawv tsis au koj lauj. Li kuv niam hlob hais, yog kuv lub ncuav txhob poob kuv ces ntshe poob. ob lub. Peb hais ncuav lub xwb. Ncuav thiab mas nws yuav muaj nws lub ncuav txawv sab no yus yuav txhais tau na. Nws hais rau koj tsis txhob coj loo YouTube na. Like, tsis ua li cas. Pab pab niam mas ncuav xwb. Thaum lawv hais li lawv yeej muaj ncuav nyob rau hauv lub dab hauv ne. Yog tias mas lawv muaj yas coj los lees rau sab nraud mas tuav na thiaj tsis muaj ntsis ntoo. Cov no tsis yog ntsis ntoo na, cov no yog ncuav tib. Cov no yog ncuav. Koj na, tsuas muab pov hauv lawm, ua koj txhais tes. Koj paub tias nws ua ib lub rau nej, nws ua lub pov sab nraud no. Tsis yog, nws tias nyob rau hauv tsam neb noj ntau zog lawm nws muab ib co pov tseg kom lawv tsawg me ntsis xwb. Kuv maj zog lawm na. Cov no twb tsis qab li ncuav, qab li qos ntoo os. Thiaj ncuav qos ntoo ne. Pom nej muab txhuv rau hauv ne. Es muab ib qho me me xyaw ne kom nws nplaum na sib tuav ne. Koj noj tsam no koj mam mloog tau puas yog? Tab li qos ntoo. Ua tsaug kuv coj nej los saib peb tuav ncuav hais lus los lom zem, tseem hais tau lom siab los qis los nej sawv daws zam txim na, peb mam lom zem xov npo xwb, nej sawv daws tsaug os, mam li sib ntsib dua daim tshiab na.